كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. مكروهات الصلاة. Ламазехь макрух долу, нежелательно долу хӀуманаш. Дуьххьарниг الالتفات اليسير بلا حاجة. Цхьа жимма кӀеззиг дӀасахьежар ду, цхьа цуманга хьашт доцуш. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллан дела, حين سئل عن الالتفات في الصلاة, ламазехь дӀасахьежарх лаьцна хаьттинчу хенахь, цо элира: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. Иза лачкъадар ду иза, шайтӀано стеган ламазах лачкъош хӀума ду иза. الاختلاس бохург السرقة والنهب. ХӀума лачкъор, схьадаккхар ду. أما إذا كان الالتفات لحاجة فلا بأس به. Амма цхьана хьаштана далахь, тӀаккха хӀума дац, тӀаккха мегаш ду. الالتفات في الصلاة أقسام. ДӀасахьажар ламазехь декъалуш ду. Дуьххьарниг: أن يلتفت بجملته بحيث يتحول تحولا كاملا عن القبلة. ДӀаверзар ду بجملته, аьлча, يعني بكليته, полностью дӀаверзар ду иза кхоччуша къилбанах. ДӀаверза иза. فهذا يبطل الصلاة. Иза ламаз дохош хӀума ду, и дӀаверзар. أن يلتفت بصدره مع ثبوت القدمين باتجاه القبلة فهو مكروه. ТӀаккха ши ког ша болчехь лаьтташ болуша шен накханца дӀаверзар, масалан, шен лакхара, масалан, грудь йолу меттиг. Цо дӀахьаьжжа кхин, дӀаверза кхин, ши ког шаьш ма-барра лаьтташ болуш къилбан тӀе бирзина. فهو مكروه, иза нежелательно ду. ومن العلماء من يبطل الصلاة به. Цхьаболу Ӏелам наха иштта верзар ламаз дохош хӀума ду аьлла. КхоалгӀа: الالتفات بالرأس أو العين يمنة أو يسرة. Кортаца я бӀаьргаца аьрру агӀор, аьтту агӀор дӀасахьажар. فهذا مكروه إلا لحاجة. Иза нежелательно ду, إلا لحاجة, цхьа хьашт долуш хилчий бен, цхьа нужда хилчий бен, нужда хилча мегар ду. Иштта макрух долчу хӀуманах ду افتراش الذراعين في السجود. Сужудехь ши хӀара локоть охьайиллар лаьтта. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллан дела: اعتدلوا في السجود. Сужудехь нисло. ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب. Цо шен ши куьг, ши пхьарс охьа ма буьллийла, цо жӀаьло ма-биллара. Иза суртехь гуш ду-кх вайн. Иштта охьа ма дуьллийла боху. كف الشعر والثوب. ТӀаккха месаш я бедар уьш хьалакхечъяр. لحديث ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: أمرت أن أسجد على سبعة, соьга омар дина ворхӀ межен тӀе сужуд де аьлла, ولا أكف شعرا ولا ثوبا. ТӀаккха ولا أكف бохург ду, أي لا يجمعهما ويضمهما. Вовшах ца тохар, то есть месаш цхьана метте гулъеш я бедар, فيمنعهما, цаьршимма бедар ва я месаш юхатухур волуш, من السجود معه حال السجود. Сужуд дарах, сужуд дечу хьолехь. التخصر. Тахассур хӀун ду? Иза хан тӀе ши куьг диллар. Иза нежелательно ду. لحديث أبي هريرة قال, пайхамар элира: نهى النبي صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрата боху, элчано нахью дира, أن يصلي الرجل مختصرا, стаг ламаз дарах хан тӀе ши куьг диллина. Иштта, масалан, дӀа а хӀоьттина. مختصرا бохург ду من الخصر, وأن يضع يده على خاصرته في الصلاة. Иза стага шен куьг хан тӀе диллар ду иза ламазехь. لأنه فعل اليهود, иза жуьгташа деш хӀума ду иза. ولأن هذه الهيئة لا تليق بالمصلي الذي يقف بين يدي الله تعالى. И куц, и кеп ламаз деш волчу стагаца там болуш дац, АллахӀна хьалха дӀахӀоьттича хан тӀе ши куьг диллина. ПхоьалгӀа: تغطية الفم في الصلاة, ламазехь бат дӀахьулъяр. Иза нежелательно ду хӀокхахь. хӀокхунна санна. لحديث أبو هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله عليه الصلاة والسلام أن يغطي الرجل فاه. Элчано нахью дира стеган цо батт дӀахьулъярх ламазехь. تشبيك الأصابع. ПӀелгаш чуччадахкар. لحديث, хьадисехь деана: إذا توضأ أحدكم, шух цхьамма ламаз а эцна, فأحسن الوضوء, эцна ма-деззара дика ламаз а эцча цо, ثم خرج عامدا إلى المسجد, цул тӀаьхьа маьждиге ваха ният долуш яра а ваьлча, فلا يشبكن يديه, ши куьг иштта вовшах чучча ма дохкийла цо боху, суьртехь гуш ма-хиллара, чучча пӀелгаш даьхкина. فإنه في الصلاة, хӀунда аьлча иза ламазехь лоруш ву. رواه أبو داود وصححه الألباني. وهذا خارج الصلاة, иза ламаз арахь волчу хенахь ду боху. فكراهته في الصلاة من باب أولى. Ламазал арахь и мегаш ца хилчи, ламазехь кхин а чӀогӀа ду иза боху, макрух хиларгахь, من باب أولى ду иза боху. وأما التشبيك في غير وقت الصلاة, амма ламаз хан йоцучу хенахь стага иштта чучча пӀелгаш дехкчи, فلا كراهة فيه, нежелательно дац иза тӀаккха. ولو كان في المسجد, маьждиг чохь иза валахь а. لفعله صلى الله عليه وسلم, пайхамара иза дина, إياه, يعني التشبيك, في قصة ذي اليدين في الصحيحين. То есть Зуль-Ядайн, цуьнан дийцар дуьйцуш деана долу хьадис шина сахьихь чохь. Цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ши куьг шен пӀелгаш чучча даьхкира аьлла ду. كثرة الحركة والعبث في الصلاة. Дукха движенеш яр стага, меттахвийлар. Ламазехь дукха ловзарш дар. Иза мегаш дац, макрух ду. لقول النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьлла дела, صلى الله عليه وسلم: اسكنوا في الصلاة. Ламазехь синтеме, темехь хила. ТӀаккха дукха гӀовгӀанаш еш ца хуьлуш, спокойствие хилийта боху. الصلاة بحضرة الطعام. Яа хӀума хьалхахь йиллина волуш ламаз дар. أو هو يدافع الأخبثين. أخبثين аьлчи, то есть البول والغائط. Ара гӀуллакх хилча стага, цунна дуьхьало еш ламаз цо дар. Иза нежелательно ду. لقوله عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьлла дела: لا صلاة بحضرة الطعام ولا هو يدافعه الأخبثان، أي البول والغائط. Ламаз дац яа хӀума охьайилличи, я ара гӀуллакх долуш, и цунна дуьхьало еш деш долу ламаз. То есть ламаз дац бохург ду, кхоччуш дац цунна бохург ду иза. وكراهة الصلاة بحضرة الطعام مشروطة بتوقان نفسه إليه ورغبته فيه. То есть ламаз макрух ду яа хӀума охьайилличи, хӀокху условица, нагахь санна цу стеган са сатуьйсуш далахь, яа хӀума езаш далахь. Цу яа хӀуманна тӀаккха макрух ду иза. مع قدرته على تناوله, яа хӀума яа ницкъ кхочуш ву-кх иза. وكونه حاضرا بين يديه, цунна хьалха охьайиллина а йолуш иза. Я и цунна хьалха а волуш иза яа хӀуманна. То есть тӀекхоччехь а волуш бохург ду-кх. ТӀаккха макрух ду иза. فلو كان الطعام حاضرا لكنه صائم. Масала, яа хӀума охьайиллина ю, амма стаг марха ду цунна. أو شبعان لا يشتهيه, я вуьзна ву иза, яа хӀума ца еза цунна. أو لا يستطيع تناوله, я и яа хӀума ялур яц цуьнга, لشدة حرارته, дукха чӀогӀа йовха ю иза. ففي ذلك كله, хӀинца эцу долу хьолашкахь, لا يكره له الصلاة بحضرته, яа хӀума охьайиллина йолуш эцу хьолехь макрух хир дац цунна. أقسام الحركة في الصلاة. Ламазехь еш йолу движени, цунна разновидносташ. الحركة في الصلاة تجري فيها الأحكام التكليفية الخمسة. Пхи ахькаман хьукм лела цигахь, пхи хьукм лела таклифи ламазехь, то есть ваджиб, мухьаррам, мубахь, мустахьаб, макрух. الواجبة, ваджиб йолу хьарака, движени муьлха ю, وهي التي تتوقف عليها صحة الصلاة. То есть ламаз нийса хилар цу хьаракаца связана йолу хьарака иза ваджиба ю. مثل أن يخبره أحد بأنه اتجه إلى غير القبلة. ТӀаккха, масалан, цхьамма хаийти цуьнга, хьо къилбан тӀевирзина вац аьлла, къилбан тӀевирзина вац аьлла. فيجب عليه أن يتحرك إلى القبلة. Цунна тӀехь ду къилбан агӀор дӀаверзар. Эццехь и хьарака яр ламазехь ваджиб ду. المحرمة ю. То есть хьарам йолуш йолу хьарака муьлха ю, движени ламазехь стага еш йолу, وهي الحركة الكثيرة المتوالية لغير ضرورة. Иза стага дукха тӀеккъал еш йолу хьарака ю иза. ТӀаккха тӀеккъал гӀуллакх цхьа волу стаг дан, иза ламазе дӀахӀоьттуш долу гӀуллакхаш дӀадолу цунна, цхьа а нужда йоцуш. المستحبة. Мустахьабба ерг мила ю? وهي الحركة لفعل مستحب في الصلاة. Ламазехь мустахьаб долуш долу хӀума дарна ахь йина йолу хьарака, движение, иза мустахьаб ю. كما لو رأى فرجة أمامه في الصف المقدم فتقدم نحوها. Масалан, стагана хьалхара магӀарехьа яс меттиг гина цунна, оцу яс меттиге хьалха велира иза. И цунна, и движение мустахьаб ю. المباحة, мегаш ерг ю. То есть дозволено. وهي اليسيرة لحاجة. Цхьа хьашт долуш цо еш йолу кӀезиг ю иза. КӀезиг йолу движение ю. أو الكثير للضرورة. Я дукха йолу движение ю, но цхьа необходимостана еш ю цо иза. المكروه, нежелательное ерг, وهي اليسيرة لغير حاجة. Цхьа хьашт доцуш, цхьа нужда йоцуш еш йолу движение ю. Иза مكروهات الصلاة дара, ламазехь долу нежелательно долу хӀуманаш дара цигахь. مبطلات الصلاة, ламаз дохош долу хӀуманаш. تبطل الصلاة بأمور, ламаз доху хӀокху хӀуманашца, وهي, уьш дуьххьарниг. بطلان الطهارة, ламаз дохар ду. То есть ламаз карардалар. لأن الطهارة شرط لصحتها. Значит, ламаз карахь хилар, иза ламаз нийса хиларна бехкам бу иза. فإذا بطلت الطهارة بطلت الصلاة. Ламаз карардаьлча, ламаз доху. اتصال النجاسة بالمصلي مع العلم بها. Иза ламаз деш волчунца нажас цуьнца хилар, цуьнца хӀоттаелла хилар, и юйла а хууш цунна. إذا لم يزلها في الحال, оцу хьолехь цо дӀа ца яккхахь иза. Масалан, цунна хаьа шен бедар, масалан, корта хьарчийна, чалба ю цунна, цу тӀехь нажас юй хаьа цунна, дӀа ца яккхи цо иза. ДӀаяккха ницкъ кхочуш ву иза. Цунна ламаз дохуш ду. مع القدرة على ذلك في صلاته. То есть и дӀаяккха ницкъ кхочуш волуш. فإن لم يقدر وجب الخروج من الصلاة. ДӀаяккха ницкъ ца кхачахь, масалан, оцу хьолехь, тӀаккха ламаз юкъара вер ву иза. Юкъара валар тӀаьхьа ду цунна. كما لو تذكر وجود نجاسة على شماغه فإنه ينزعه. Масалан, стагана дагадеа шен коьрта хьарчош йолу арафат, куьйга чалба санна цхьа йовлакх ду-кх цара тӀетухуш долу, оцу тӀехь нажас юй дагадеа цунна. Цо дӀайоккхур ю иза. وإن كانت النجاسة, коьртара дӀа а яьккхина, кхидӀа дӀадийр ду ламаз. وإن كانت النجاسة على ثيابه الداخلية, масалан, чухула юхуш йолу бедарна, шортик кхийолг, масалан, цу тӀехь ю цунна и бедар, то есть нажас. وتذكرها, ламазехь дагадеа цунна иза нажас хилар цу тӀехь. وجب الخروج من الصلاة لإزالتها. Цунна тӀехь ду ламаз юкъара валар, и нажас дӀаяккхархьама. ТӀаккха ламазехь волчу чухула бедар дӀайоккхалуш ма дац и. كشف العورة عمدا, то есть кхоло дерг ламаз дохош долу хӀума, преднамеренно стага Ӏаврат, цунна билгалдаьккхича, гучудаьккхича. استدبار القبلة عمدا, иштта преднамеренно цо букъ берзийча къилбан. Иза ламаз дохочу хӀуманах ду. الكلام عمدا, иза преднамеренно къамел дича. Иза ламаз дохочу хӀуманах ду. لما في الصحيحين من حديث زيد بن أرقم رضي الله عنه أنه قال: كنا نتكلم في الصلاة, оха ламаз дора ламаздехь. يكلم الرجل منا صاحبه. То есть стага шена уллехь волчун, шен накъостаца къамел дора тхоьх цхьамма. أو إلى جنبه في الصلاة, цун накъост цунна ламазехь уллехь волуш, агӀонгахь волуш. حتى نزلت, хӀара аят доссалц: وقوموا لله قانتين. فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام. Тхоьга омар дира тап аьлла Ӏарца, тӀаккха къамел ма де аьлла нахью дарца. الضحك بصوت. Иштта, масалан, аз долийча велавалар. فإنه يبطلها بالإجماع. Единогласный мненица ламаз дохочу хӀуманах ду иза. مرور المرأة البالغة أو الحمار أو الكلب الأسود بين يدي المصلي دون موضع سجوده. Масалан, сужуд дечу меттигал кхин а дехьа агӀор доцуш, стагана, масалан, хьалхахь яьлчи, гӀемет хӀоьттина йолу йоӀ, я зуда, я хӀун олу цунах, я хӀара вир, я Ӏаьржа, и цара ламаз дохадо ду. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьллан дела: إذا قام أحدكم يصلي فإنه يستره إذا كان بين يديه مثل آخرة الرحل. ТӀаккха шух цхьаъ ламазе хӀоьттича шена хьалхахь хӀума юьллур ю цо, тӀаккха مؤخرة الرحل олу, آخرة الرحل олу. Масалан, цо эмкалан я говран тӀе юллуш хуьлу цхьа хӀума, нуьйр ю, эцу нуьйран хьалхахь, тӀехьа цхьа дечиг хуьлу, цхьа вай локоть санна хир йолуш. Вот эцу барамехь хьалха хӀума юьллур ю цо шена боху. Ламазе дӀахӀуттучу хенахь сутара юьллур ю цо. فإذا لم يكن بين يديه مثل آخرة الرحل, цунна хьалха йиллина, масалан, оццул барамехь я хьалха йиллина сутара цунна яцахь, فإنه يقطع صلاته, цунна ламаз юкъара доккху, цунна ламаз хададо, الحمار والمرأة والكلب الأسود. То есть виро а, зудчо а, Ӏаьржало а. БархӀалгӀа дерг: ترك ركن من أركانها أو شرط من شروطها أو واجب من واجباتها عمدا بدون عذر. Иза рукнашах цхьа рукн йитар, я цхьа бехкам ламазан бехкамах битар, я цхьа ваджиб дитар, преднамеренно, عمدا, цхьа а бехказло йоцуш, тӀаккха ламаз духу. ИссалгӀа: الأكل والشرب عمدا, иза хӀума кхаллар я малар عمدا, خطأ доцуш, نسيانا доцуш, جهلا доцуш. قال ابن المنذر боху: وأجمعوا على أن من أكل وشرب في صلاته الفرض عامدا أن عليه الإعادة. Единогласный мнение ю, стага хӀума йиъча я хӀума мелча ламазехь, фарз ламазехь, عامدا, то есть преднамеренно, я и ша деш дерг дан Ӏалашо йолуш, цунна тӀехь ду и ламаз юхадар. ХӀунда аьлча цунна и ламаз доьхна дела. ИтталгӀаниг: تعمد زيادة ركن أو تقديم بعض الأركان على بعض. Иза стага рукн, цхьа рукн сов яккхар, я цхьа рукн вукху рукнал хьалха яккхар, тӀаьхьа хила езаш ерг хьалха яккхий, масалан, цо ламаз дохош ду. فسخ النية. Ният, масалан, хийцар я ният дӀахадар стага. Иза ламаз дохочу хӀуманах ду. لأن استدامة النية شرط, хӀунда аьлча ният цу ламазехь хилар, иза даим хилар, то есть продолжаться дар, иза условие ю. Ламаз деш волуш цу юкъара вала хьан ният хилийкх духуш ду иза боху. والضحك على ثلاث مراتب. Иза велавалар иза кхо степень ю цуьнан. تبسم, къажар ду, вела къажар. ТӀаккха وضحك, тӀаккха ضحك, وضحك. Иштта цу веларнай, то есть къажарнай, аз айдеш чӀогӀа веларнай юкъахь дерг ду ضحك. وقهقهة, къахкъаха иза аз долуьйтуш велар ду стаг. Дуьххьарниг: أما التبسم, къажар, вела къажар, فلا تبطل الصلاة به. Или فلا تبطل الصلاة به. Цуьнца ламаз духур дац. وأما القهقهة فتبطل بها الصلاة مطلقا. Амма къахкъаха, то есть стаг аз айдеш велар, иза единогласный мненица, بإجماع العلماء, духуш ду цунна иза. لأن فيها أصواتا عالية تنافي حال الصلاة. ХӀунда аьлча эцу веларехь, فيها, яъни في القهقهة, айдина аьзнаш ду цуьнгахь схьадолуш, ламаз хьолан дуьхьал догӀуш долу. وفيها من الاستخفاف بالصلاة والتلاعب. ТӀаккха ламазехь, ламаз дай хетар, цу ламаз ловзар ду цигахь. ما يناقض مقصودها. Цу ламаз Ӏалашонна дуьхьал догӀучу хӀуманах ду иза. وأما الضحك وهو ما بين التبسم والقهقهة. ТӀаккха и ضحك, и велар, иза къажарний, тӀех чӀогӀа аьзнаш айдеш веларний юкъахь дерг ду иза. فذهب جمهور الفقهاء إلى بطلان الصلاة بالضحك إن ظهر، то есть إن ظهر بالضحك حرفان وإلا فلا. Дукхах болу Ӏелам наха ламаз духур ду аьлла, нагахь санна эцу веларца цунна ши хьарф билгалдаьллехь. Ши хьарф цунна билгал ца даьллехь, тӀаккха духур дац аьлла. نشاط: اذكر ثلاثة مبطلات من مبطلات الصلاة. ХӀинца хьахде ламаз духуш долу кхо хӀума. اذكر أربعة من مكروهات الصلاة. Диъ хӀума хьахаде ламазехь макрух долу. اذكر باختصار سنن الصلاة الفعلية. Действица хуьлуш долу суннаташ уьш доцца хьахаде. اذكر أربعة من شروط صحة الصلاة. Ламаз нийсалара биъ бехкам хьахабе. اذكر حكم الأفعال الآتية مع الدليل. ХӀокху тӀаьхьа догӀуш долчунна, хӀокху действешийн ахкамаш, цунна хьукм билгалдаккха, важиб ду, макрух ду, хьарам ду, далил царна. التخصر في الصلاة, хан тӀе ши куьг диллар ламазехь. تغطية الفم في الصلاة, ламазехь бат хьулъяр. الضحك بصوت في الصلاة, аз долийча велавалар. الأكل والشرب عمدا في الصلاة, хӀума яар я кхаллар, то есть я малар, то есть хууш ламазехь. رفع البصر إلى السماء في الصلاة, бӀаьрса стигала хьалахьаждар ламазехь. Церан хьукмаш хӀун ду, далилца билгалдаккха. والله ولي التوفيق. ТӀаккха цу тӀехь чекхдаьлла вай хӀара жайна. ТӀаккха хӀокху жайна доьшуш даьлла долу гӀалат, иза соьгара, шайтӀанера ду. АллахӀ, цуьнан элча цӀена ву эцу гӀалатах. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.